Dam maw Zomi mipihte, i omna tekah i dam kim tek hia? Tuni-in Public Voice TV, Zoland Voice TV, podcasting te panin awareness program panin a thakin khatvei hong mawk kik ung. Zoland Voice TV panin kei ka min Na Lian hi. Tuni i kikup nop thulu in social media zatna hangin a hoihna le a hoih lohna tawh kisai tuate kikumsuk nuam hang. Tuhun 21 century digital hunpi sungah khangno ulian mikim in i zat internet le social media platform te in mihing nuntakna khantohna civilization ading a thupi mahmah khat hong suak hi. I tualbualna kim le paam, i lunglut thu tungtawnin i zat social platform le a hun bek kilamdang hi. Myanmar gam ah zong ukna buluhte in ngimna neitakin internet a khak uh munte sim loh mun khempeuh phial ah social media tangzai takin kizang a, tua a kizang social media te lak pan Facebook pen a kilimzat pen khat ahi hi. Nungkal lama i gensa mah bangin a kuamah peuh thumuh thutheihna suakta taka genkhiat theihna pen mikim in i ngah ding human right khat ahi hi. Ahi zongin tua right in hih bang hun sungah hoihna tampi hong piang mah bangin i zat khialh le ngimna hoih lo tawh i zat le i kim i paam ading siatna le supna tampi tak hong piangsak thei cih zong a kinial thei lo thu ahi hi. Tukal adingin i kim le i paam ah i muh zelzel social media te phatna le a siatnate a tomkim cingin kikumto ding hi hang. A hoihzawnate kemsiamin a siatnate kipelh theih nading pilvang takin zat theih ding deihna ahi hi. A masa penin social media zatna tungtawn pan i ngah phattuamnate gen masa ni. Khatna ah i tutna pan zong dinkhiat kul lo leitung bup a thupiangte kimtak le manlang takin ngah thei hawmsawn kik thei. Tua khit ciangin a nihna ah social media tungtawnin i gamvai, cidamna vai, sumbawlna, ngeina le paunam kim a diakdiakin pilna tawh kisai thu tuamtuam, knowledge and information te nasep, advertisement, kizopna network cihte kingah thei hi. Thumna ah social media tungtawnin lawm le gual, kim le paam tawh kizopna manlang semsem hi. Lina ah social media pen ဖျော်ဖြေရေး entertainment nam khat zong ahi hi. Tua khit ciangin social media siatna teng gen leuleu le hang. Khatna ah social media tungah thuman lo, thubul kician lo, thu kibawltawm a kikhahkhia hong tam semsem hi. Tua khit ciangin nambat nihna ah mihing khat kipawlna khat siat nading ngimna ngiat tawh thu kikhah hong tam semsem in, tua tung pan online tungtawn a mimal kisimmawhna, cyberbullying, khat le khat kihuatna, hate speech cihte hong tam semsem hi. Thumna ah social media zat hun hong tam semsem in lungsim pumpi cidamna, physical, mental health susia, laisim hun tawmin kim le paam tawh kizopna zong hong siasak thei hi. Tua khit ciangin a lina ah social media tungtawnin sum le pai tawh kikhemna le nu le pa sexual vai tawh kisimmawhna hong tam semsem hi. Gentehna, social media tungtawnin sum khem mang, human trafficking a kici, လူကုန်ကူးမှု cihte za ngei zelzel hi hang. A tunga thu teng lungngai le hang, social media, media information literacy tawh kisai theihna a tam nai lo ei Zomite sungah social media hoihna sang siatna tamzaw cih kilang mahmah hi. Kizopna information adingin a tam pen i zat Facebook group, Viber group te ah mi tam pen zat ahi gamvai, khuavai, minam vai kigenna media pawlkhat nangawn hih siatnate kimu thei lai hi. Hih siatnate tungtawnin i suplawh pen mimal khat le nih bek hi lo-in a cidam lo i minam bup, i community buppi ahi hi. Hih bang damlohna hong piangsak thu bulpite lakah digital theihtelna, digital literacy neih lohna, i kanbeh lohna, digital literacy tawh kisai hopsawnna a tawm lai man ahi hi. Hih minam bup cidam lohna pen hong pai ding khangthakte ah i nusiat khak ding lauhuai mahmah hi. Tua bang hong pian loh nading mikim vaipuak hi a, ei mahmah in minam sung a bawlsiate i hih loh ding thupi mahmah hi. Tutung i kihopsawn social media phatna le siatnate hoihtakin lungngai-in ei mahmah in social media-te i zatsiam nading kong hanthawn uh hi. Tutung Public Voice TV, Zoland Voice TV le podcasting-te panin i kikup social media hoihna le siatnate banah a dang kup behnop a om leh comment panin nong kuppih nadingun kong zawn uh hi. Tuni social media zatna hangin ah a hoihna le a hoih lohna cih thulu tawh i kikup ding tua teng hi inteh, mai kalah kimu kik ni. Lungdam. Tuni social media zatna hangin ah a hoihna le a hoih lohna cih thulu tawh i kikup ding tua teng hi inteh, mai kalah kimu kik ni. Lungdam.